Simpatico, grazie Peccato che non suona l'arte, guarda, se faceva così Se faceva così allora ci avrei anche creduto, però purtroppo non ha fatto così, quindi veramente triste Peccato per me Strano che non ha detto beviti in bicchiere d'acqua Che dici, ci entri dentro? Se te va, eh Crash, eh, guardalo, eh Chi è? Oh Questi sono veri, oh E questo è il giocherino, eccolo Ma perché si blocca? Aspetta un attimino Crash, raga, crash al sicuro È proprio palese È pronto per il crash Ma che sta a dir? Come va a perdere vita e non mi prendono? C'è manco la mappa, mi carica Oh mio Dio, quante Famolo caricà Grazie, giocherino Mo comincia a spreare tutti sti bit, però, eh T'ha buono Che c'ha da bagliare? Minimo sforzo, massimo risultato Stavolo Ehi, vabbè Ehi Ehi, lo sapevo Ecco perché è andato così lento Allora Manda e restarta Non lo riaprirà mai Ah, non riapre Zero Morto Che cazzo mette da vallora Sende e restarta Niente Microsoft Eh, so crashato sì Ho detto Ho detto già da quando ero partito Che c'era qualcosa Entrava dentro la porta È rimasto fermo là davanti Come un broccolo E che speed run Troppo veloce Da andare un po' più piano Un po', eh Però mi rompi palle, eh Da Solo su alcune mappe lo fa, eh Non su tutte Solo su alcune Ma ci riprova Nel dubbio E ritenta Nel dubbio Nel dubbio E poi droppa un 169 Ma Tensi ma 169 Ah Ma giocherì Alza un po' sti beat E che Già è primo indiscusso Guarda lì Buoni State buoni Vediamo un po' Se riuscimo a passare Mamma mia Allora Già è sparito l'audio Me devo preoccupare State buoni Arifamo Nella lava Cavolo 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 Corri Corri Siccio Corri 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 Aspetta un po' Mangia Vedo dove andate Qua Sì vabbè 非aciones Sì vabbè Sì vabbè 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 Non mi avete più la mappa Morto Toyotaco Stava per crashare, regà E' ecco fatto Non ci piace, ma ricominciamo da capo Mi sa che mi tocca ammazzarli tutti Allora sarà una lunga dungeon Ti fanno Oh ma 50 bit Giocherino Grazie Basta per oggi Hai superato proprio Ti è Ti è Ti è Dai un po' Vediamo un po' Allora Con molta calma Senti Abbiamo capito che corre No Allora combattiamo Se un po' dobbiamo correre Però che palle Eh come ho detto Va bene Streamrider Stiamo se streamrider Sareide Gabriele Bua Guarda quanto si sono uniti E che è la Tripudio Ora si ricrascia Un scarafaccio Facciamo un briciolo di vita Guardate Pam morto Serpentello livello 10 Attenzione Boom Guarda le frecce E' morto Ah Casa del boss Era Chi sta prende BN BN Giove C'è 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 Quello si è presa Stasera non rocket Perché l'ha fatto Stamattina Eccolo subito Lui A fa la spia Chi è Mott Mott Stark 11 Sei gli Stark Del trono di spade Che ho vinto qui 10 di questi Wow Qua Questo non si sa Che ci fanno Qua Configgi Scarabèi Apposto Mo sconfiggi questi Stanno sempre a mettere Missioni Del cavolo Vabbè Famose pure questo Andiamo avanti Cassa Che cassa Cassa taro Cassa skin Vabbè Se famo la cassa skin Ormai E' finito E Mottiamo questo Via Qui che ho trovato Niente Perché era un boss Basso Un boss Basso Un boss Basso Allora Mo non corremo Mo gli menamo Che tanto Visto che corre Non porta Da nessuna parte Ovvio Ovvio Che tu m'a mori Che vergogna Guarda Vergognatevi Ah no Ah no Ah no Oh ma tranquille Poi dici che Crasha Ok Ok Ah no guarda, guarda, sono un forcospino no, mi prendo pure il bauletto vabbè intanto lo so che non dropperà sopra il 170 quindi potrei mettere libero però poi non ne fa niente manco il lì a sto punto dove cavolo devo andare vabbè 485.000 non è poco vabbè Non c'è un gong. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh, niente, insiste questo. un corridoio infinito è finito oh meno male è finito Non mi fa niente Tutto questo Per droppare Il nulla Dove finisce Ho messo 16 minuti Due crash E alla fine Ho dovuto lottare per forza Pur volendo Anche se riuscivi a speedrannare Non te lo fa fa Perché te crash Una volta invece te lo faceva Speriamo nel 170 e quitto Guarda quitto sicuro E tanto lo sapevo Che non ce lo darà mai Non ce lo darà mai 174 Mai proprio Mai C'è proprio da Non si sa quanto Qui che da Numero di video iniziali postata 1 Niente Improponibile proprio Niente Anche oggi Vediamo se c'è qualcuno online Se no Senta e mezza O siamo andati su Volei Ma andiamo a sconfiggere Il secondo boss A sto punto Vediamo se c'è qualcuno online No Non c'è mai nessuno online Quindi Dai Nel dubbio Nel dubbio